taong 2024 ay ang taon kung saan karamihan ng ating mga mandirigma ay sinibak ng mga pambato ng bansang Japan. Ito ay sa pangunguna ng kanilang halimaw na mandirigma na si Naoya Inoue. Subalit gayon pa man ay isang mandirigmang Filipino ang pumutol sa tila ba sunod-sunod na dilubyong ito sa kamay ng mga Japanese fighter. Ito ay walang iba kundi ang tubong bukid nun na si Melvin Jerusalem. March 31, 2024 nang maikasa ang laban nito kontra sa isa sa pinakamalupit na undefeated Japanese champion na si Yodai Shigeoka para sa titulong WBC World Minimum Title. Matindi to mga brad dahil bukod sa undefeated record nito ay halos lahat ng naging laban nito ay puro title shot. Ang ibig sabihin nito mga brad ay mala Naoya Inoue ang kalibre ng fighter na ito. Kaya naman isang malaking pagsubok ito para sa ating pambato na si Melvin Jerusalem. Ang laban ay ginanap sa bansang Japan kung saan pabor na pabor sa kalaban ang takbo ng sitwasyon. Sa puntong ito ay kailangan makuha ng ating pambato ang panalo sa pamamagitan ng knockout sapagkat kung hindi ay alam na natin ang maaaring maging kahinatnan nito. Ngunit bago tayo magpatuloy ay inaanyayahan kitang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang palagi kang ma-notify sa mga bago nating video. Sa pag-umpisa ng laban ay agresibo kagad ang naging bungad ng Japanese fighter. Tila ba nais kagad nitong tapusin ang sagupaan upang hindi na mahirapan ang ating pambato sa sasapitin nitong pagkatalo. Subalit isang madulas na body shot ang naipatama ni Melvin at ito ay nagdulot ng bahagyang pagkawala ng angas ng Japanese fighter. Sapagkat kita sa Japanese fighter na nasaktan ito sa ataking iyon. Kaya naman wala nang sandali na sinayang si Melvin at agresibo nitong inatake ang Japanese fighter. Tapos na sana ang laban, subalit dala siguro ng mga suporta ng mga kababayan ng Japanese fighter kaya naman nagawa pa nitong isurvive ang unang round. Pagpasok ng round 2 ay muli na namang inumpisahan ng Hapon ng sagupaan sa pamamagitan ng pagiging agresibo. Ngunit sa pagkakataong ito ay mas naging maingat at asintado ito. Kaya naman nagawa nitong bumawi sa ating pambato. Sa dulo ng round ay sinubukang ulitin ni Melvin ang atake na ginawa nito noong round 1 kung saan labis nitong nasaktan ng kalaban. Subalit sa pagkakataong ito ay alam na ng Japanese fighter ang estilong yun. Kaya naman nang inulit ito ni Melvin ay umiling na lamang ang Hapon at tila ba nais itong sabihin na hindi hubra ang paulit-ulit na atake sa akin bata. Dahil dyan ay nakuha ng Japanese fighter ang round 2. Sa pagpasok ng round 3 ay bumugad kagad ang agresibong mga atake ng Japanese fighter at para bang kalkuladong-kalkulado nito ang mga galaw ng ating pambato.
Subalit maya-maya pa ay isang mabilis na counter right ang naipatama ni Melvin. Sa bilis nito ay wala nang nagawa ang Japanese fighter kundi tanggapin na lamang ang kabaong ito. Agad itong bumagsak at binilangan ng referee. Sa pagbibilang ng referee ay agad itong tumayo upang ipabatid na hindi ito napuruhan. Sa puntong ito naman ay pagkakataon na ng ating pambato upang tapusin ang Hapon. Subalit naging kalmado lamang ang Hapon at nagawa pa nitong makipagpalitan ng malalakas na suntok bago matapos ang round. ただ慌てないことですよね。なんとかですかね。まあ狙ってたのか、結構反射的出る感じはありますね。結構長いパンチ出しちゃったんですよね。ただでもそういう試合なんでね。いいでしょう。はい。ここから気強い。返します。さあどうだ。左。ショートのカウンター。ダウンしました。雄大。タイム。しっかりとこの後でね捉えました。どうぞ。相打ち。右ストレート。抑えかかってきた。いい感じです。すごいいいですね。ガードに入ってくるところ。左で Sa pagpasok ng round 4 ay inakala ng ating pambato na kaya na nitong tapusin ang Hapon. Subalit dito mo talaga kabibiliban ang mga Japanese fighter nang magawa nitong madumina ang round na ito at tila ba walang nangyaring knockdown sa mga nakalipas na round. しないでも打ちに行きます。前にこう立ちふさがるような感じでおい何を見込んでいった。ただ雄大が作って自分から行ってその後を気をつけないといけないですね。今こういうところですね。あと性格でしょうね。微妙な勝負のあやがそこにあります。ここですね。そう、あっと先に行くんだ。ボディを打ちに行きました。左カウンター、今良かったんじゃないですか。このボディ打て。いいボディ入ってかましてきます。いいパンチ。今出ていくところだったんですが、本当にパンチの交換の大輝さん言ってる後ですね。ポンポンと出してみます。どうだ。合わせてきます。今度は後ですね。逆に狙いました。お互い先に行く。いいボディ。Sa round 5 ay tila ba naramdaman na din ng ating pambato ang tunay na lakas ng Japanese fighter na ito. Kaya naman bahagya na itong nalalamangan sa puntos. 打ち落とされました。いいボディ。いいボディ。もう一回行った。もう一回行った。右打って。もう一回行く。よけた。後頭部だとラビットパンチとアピールしてますがかかっています。あれ危なくないですか今の。タイミング的に。今のもちょっと返し。それが足らないと全くの体が届きました。これは届きました。そうですね。非常に綺麗なロープ左。ものすごい。いいボディ。いいボディ。今効いてないふりしてますね。無理してるかもしれません。いきなりのはいけないという言えなきゃいけない。Subalit sa pagpasok ng round 6 ay sinubukan makipagsabayan ni Melvin ng basagan ng muka na tila ba ang senaryo ay matirang matibay. ところですよね。先に行った方がいいですね。今度左です。フェイクと呼ばれる動きなり仕掛けます。おでこにパンと当たってあれいきなりねやっぱりこのボディ良かったように見えました。下がったのか。もう一回ボディ。ボディ返してきた。危ない。ちょっともらった。ナイスガード。これはブロックです。しっかりとして試合は中盤に差し掛かった弾丸パンチ。ジェルサレム。ジェルサレムも今気がつきましてパンチを受けました。読み合いフェイントの考え。Hanggang maya-maya pa ay isang right straight ang naipatama ni Melvin na naging dahilan ng pagbagsak ng kalaban. Muli namang ginampanan ng referee ang trabaho nito. Subalit batid ni Melvin na hindi ganoon kalakas ang suntok na naipatama nito. Kaya naman expect pa nito na agad na makakabangon ng Hapon upang magpatuloy sa laban. Sa puntong ito, bagamat nais ng wakasan ng ating mambato ang laban, ay naging mahinahon pa rin ito sapagkat marami-rami pang enerhiya ang natitira sa kalaban at isang pagkakamali lamang ay maaaring umuwi ng luhaan ng ating pambato. からです。残り30秒。今ブロック。さあ、大内でブロック。
入ってくる。合わそうとしてるんで、本当気強いですね。ジェルサイム、右顎を捉えます。さあ、雄大先に行く。詰めていきました。雄大、距離を潰します。この距離の感覚ぐらいなでも雄大もやっぱ強くねえな。ここでゴングダウンがありました。Sa pagpasok ng round 7 ay tila ba palakas ng palakas ang atake na binibitawan ng Hapon. Marahil, dala ito ng mga kababayan nitong sumusuporta na nasa paligid lamang nito. パンチ持ってますね。富永さんボディーブロー。いいパンチ返した。あくまでも倒しに行くんだという重岡。気合を気迫を見せます。気持ちいいなこいつ。左が入りますか。上ですか。左から開く。うわー、危ない。おお、なくなるんですよね。このラウン重岡のその先に行きます。ただまだこれ自分から行きました。全然倒せますよ。もう一回行く。やはりドネアぐらいだと皆さんが Dahil sa matinding suporta ng mga kababayan nito ay muling nakuha ng Japanese fighter ang round 7 at round 8. お互い節がありますからね。もう一回もう一回やと右へ。おーっと後からナイス。ここで来るから合わす。そうですね。今の取られてるっていうのがね。惜しい。来ている。いつも以上に強く出ているかもしれません。左。おーっと。もう一回。ジェルサイム、おー、狙ってた。行くのか。右ストレートが入った。入ってった。ガードしてほしいわ。ああ、しましたね。ナイス。Sa pagsapit ng round 9 ay tila ba naging siso ang takbo ng sagupaan. Ito ay dahil sa pantay na pagpapalitan ng malalakas na atake ng dalawang mandirigma. いい選手です。だいぶジェルサイムこの採点で。ことですね。ナイス。ちょっと乗ってきてるんですよね。左から左引くという挑戦者。左ショーサレムにどれだけ効果があるか。ストレートスピーディーで待ってボディなんと踏み込み伸びるな。じわっときます。ワンツーからベルビーはボディか。低い体勢から上へ。そうすると待ってるわけですね。行かざるを得ない雄大。だいぶ戦いやすいですね。初めてのメイン重岡雄大ボディからそれを成し遂げることができるか。結構面白いところです。コーナーから左ストレート打ってくるカウンターを狙います。ボディへ。あの攻撃絶対いいですよ。やっぱあれを効くんだよね。Sa laban na ito, bukod sa nakatayaang world title, ay nakasalalay din dito na maibalik ang karangalan ng mga Pilipino fighter mula sa sunod-sunod na pagkatalo sa kamay ng mga Japanese fighter. Sa pagsapit ng round 10 ay bakas ang hirap at pagod sa dalawang mandirigma. Patuloy naman ang hiyawan ng mga tao sa paligid sa tuwing makakapagpatama ng mga kombinasyon ang Japanese fighter. Samantalang tanging corner lamang ni Melvin ang sumisigaw sa tuwing siya naman ang makakascore. 雄大は先に手を出してるサイブカウンター今度右近づいてボディ入れたい。先に行ってる。雄大ボディ入れろ。お互いにボディなんかボディまたボディ雄大もそれに察知してボディ攻撃なのか。いやもう雄大入れられてもいいから行くしかない。分かってることですからね。それできたところを合わせたら。打ち返します。左打ってきますよ。思ったら軽い。いける。左ダブルでいきました。ちょっとジェルサイム疲れた。承知しています。クリカボディー行こう。雄大ボディー行こう。いけるか。ボディー一発返し。このジェルサレムカウンターをひたすら買いに自分からいった。このあれだから多分なりますよね。やりづらいですよね、これでも相手やられると。Sa round 11 ay tila ba naging delikado para sa ating pambato ang sitwasyon sapagkat madalas itong matamaan ang kombinasyon ng Japanese fighter. 先に立ち上がりまして、もうこのあと2ラウンドポンポンもう先にストレートから待ってたのか雄大。いいよ。行くのか
大丈夫。メルビンも待っています。それももらっても仕方ないんで、はい。ナイスボディ。あ、低い。今のは低い。明らかに勝った。Dumagdag pa dito ang accidental low blow na naipatama ni Melvin sa hapon. Delikado ito sapagkat maaaring mabawasan ng puntos si Melvin dahil sa low blow na iyon. Body nice. 惜しいな今。左ストレート。もう行きます。気持ちいい。いくら左。とにかく。ナイス。打ちます。打たれた。11ラウンド目、一番厳しいラウンド。押し切れるぞ。もう一回詰めていく。さらにパンチを繰り出し続けます。もう一回いった。Maya-maya pa ay napagamit ng glitch ang ating pambato. Ito ay matapos itong tamaan ng ilang malilinis na kombinasyon na binitawan ng Japanese fighter. Lubhang delikado ito para kay Melvin sapagkat tila ba tuloy nang nakukuha ng hapon ng laban. 効いてんじゃないの？効いてますね。もう一回。あ、これはタイミングをずらします。先に来ました。メルビンも必死です。逃げ切ろうという体勢だ。ガードがいいボディ。今フェイントになりました。いやー面白いなこの試合。面白いけどあとは数秒。応援してる方は疲れるな。距離がちょっとありすぎます。11ラウンド。At sa pagsapit ng huling round ay kailangan ng ibuhos ni Melvin ang natitirang arsenal nito sapagkat hindi maaaring ipaubaya sa mga hurado ang magiging resulta ng laban. Samantalang patuloy naman ang sigawan ng mga tao sa paligid. Sa puntong ito ay hindi mo na matutukoy kung sino ang nakalalamang sa laban dahil sa ganda ng bakbakan na pinapamalas ng dalawang mandirigma. 頭は当たります。すべての戦大苦戦。場外から大きな下若への声援が沸き起こっています。低い体勢で入ってくるメルビン。それに対して重岡は追いかける。もう効かないんでね。もう少なくともこのラウンドは制する必要があります。シャッフルから右からナイス。おーっと今かすった。重岡のパンチとともに口からものすごい声が漏れてきます。大竹火とともに自分の渾身の力をぶち込んでいきます。カウンターです。内山さん、やろうとしてるのは正しいですよね。結構カウンターももうちょっとしっかり当たればと。そうですね、ただね、なんか本当倒れそうなチャンス気はするんですけど、相手もやっぱうまく体預けてね。しかもまあまあやっぱ打たれ強い。左カウンターだ。あーっと上。バランスも崩しがちメルビン。ジェルサレムドウッド。いいですね、メルビンも最後まで打ち合う気満々。メルビンも気強いですね。あそこ全然下がってもいいんですけどね。いや、これはどうしてもやっぱり打ち勝つんだという、そういう気迫が。相当疲れてるね、バランスがだいぶ、これもらったら効きますよ。あと1分強。飛びかかってきた。1分切ります。シャッフルからちょっと相手を幻惑するような動きが出てきました。右のストレート追いかける重岡。ボディ50秒インパクトを残したい重岡。さあ前に出てきました。おうと気合が入ります。思わず向こうが到達入ってくるところね、今ね飛び込んでくるところ狙い誤ったのかもしれません。これは右左深い。残り20秒切ります。時間がない。重岡カウンター。最後の右のパンチ。もう一回試合になる。あと
数秒残りがわずかです右のパンチでこれだ試合終了 Sa pagtunog ng huling bell, ay tuluyan niyang nauwi sa kamay ng mga hurado ang kinahinatnan ng laban. Hanggang maya-maya pa ay tinanghal na panalo ang ating kababayan. Maganda ang pinakitang laban ng Japanese fighter na si Yodai Shigeoka. Buong tapang itong nakipagbasagan ng mukha sa ating pambato. Subalit, hindi nito nagawang malampasan ang determinasyong manalo ng ating kababayan. Ibang-iba talaga ang husay ng isang mandirigmang Pilipino. Sa oras na mapanood mong videong ito, kasalukuyang hawak ni Melvin Jerusalem ang WBC World Minimum Title at nakadakda ang kanilang rematch ng Japanese fighter na si Yodai Shigeoka ngayong 2025. Anong masasabi nyo sa laban nilang ito? Magagawa kayang talunin muli ni Melvin si Yodai Shigeoka sa ikalawang pagkakataon? Pag-usapan natin yan sa comment section.